嗨，我是鲁曼，建议各位先展开下方完整资讯，读完全文，有不懂的单字试着推敲猜测意思。现在为各位朗读本篇重要单字片语。Energy， Energy， 活力干劲。Motion， Motion， 物体的运动移动。Release， Release， 释放解放。Unique， Unique， 唯一的独一无二的独特的。Hydrophobic， Hydrophobic， 狂犬病的恐水病的。Repel， Repel， 击退驱除拒绝。Feature， Feature， 特征特色。Expose， Expose， 是暴露于，是接触到。现在为各位讲解翻译这篇文章。The researchers， 那研究者们noticed that， 就注意到noticed， 那 that 连接词没有意思，引导一个名词子句当作 notice 注意的受词。That small drops of water， 一小滴的水on the wheat leaves， 在麦的叶子上头 would move to combine， 它是会移动来去结合 and form a larger drop， 并且形成比较更大滴的一个水滴。As they were moving， 当他们在移动的时候呢，The energy of the droplets in motion would be released。 那当这些水滴正在移动的时候， The energy， 这个能量 of the droplets， 这个很小滴的水的能量这个很小滴的在移动中的水的能量，那个 in motion 修饰 droplets 在移动中的水滴的能量would be released， 是会被释放的。This energy allowed the water， 那这样子的能量呢，让这个水allowed the water， 让水怎么样呢 ？To jump into the air， 让这个水呢跳到了空中the air air 本是空气的意思，这边要翻成空中，就这样的能量的释放呢，则让这个水跳到空中。Which looked just like sneezing， 而这件事情呢，那逗点which补充说明逗点which补充说明前面的状况。这样的情况呢 looked just like sneezing， 看起来呢就像是打喷嚏一样。However, not all plants can sneeze， 并不是所有的植物呢都可以打喷嚏。The ability is unique to those， 那这个能力呢是只有对是独一无二的，那只有对什么 to those， 那个 those就是 the plants对于一些植物。怎么样的植物呢 with leaves that are hydrophobic， 有会恐水病的叶子其实这边不是恐水病啦就是它会排斥水的叶子，比如说像姑婆芋的叶子水滴到它的表面上的话形成水滴不会把它弄湿那有这样子排斥水的叶子那这个 hydrophobic 呢后面有在解释，他说就是 or repel water， 它会去排斥水后面 dash 继续补充说明 a special feature， 它是一个很特殊的特色 that forces the liquid， 它会使得液体to move away when the leaf is exposed to it， 它会使得液体呢离开 when the leaf is exposed to it， 当这个叶子接触到这个液体的时候它是这样子它就会使得这个液体离开，这是一个特别的特色 a special feature。
好，现在为各位朗读一次本文，大家可以先看着文字跟着我念，最后努力做到不看文字也能跟着我念，这样能够训练口说能力。The researchers noticed that small drops of water on the wheat leaves would move to combine and form a larger drop. As they were moving, the energy of the droplets in motion would be released. This energy allowed the water to jump into the air, which looked just like sneezing. However, not all plants can sneeze. The ability is unique to those with leaves that are hydrophobic or repel water, a special feature that forces the liquid to move away when the leaf is exposed to it. 好，那现在为各位讲解21题到25题这5题的课漏字啊。那在第21题的部分啊，他说 that plants have a somewhat 怎么样的 problem 啊？那有 similar 相似的问题 ，miserable problem 悲惨的问题 ，realistic 务实实际的 ，temporary 主选项 temporary 暂时的问题。那因为根据前后文的意思啊，一个人打喷嚏的时候，那有很多细小的水滴会散出哦。那在看到第21题这个句子的后面那一句话说，植物也会散播那经由很小的水珠去散播那所以说应该就重点是那个 also ALSO 所以应该是选择相似的问题。第22题 other possible transmission routes 在文法上面呢，文法上的话其实这些都可以因为后面就是一个名词片语当做这些 ABCD 4个选项都是片语式的介系词那都是可以用名词当受词没问题。那只是就语义上面来讲 A as a result of 是因为那 in a search for 为了要寻找 in a search for C with a view to 这边 TO 注意到介系词后面要放的是动名词或者是名词，这个 TO 不是不定词所以 C 呢 C 这边是为了要为了。那 to 呢 to the extent of 那在什么的范围会到达怎么样的范围 to the extent of 好，那所以这边就根据语义呢应该要选 B在这个寻找其他可能的传递路线为了要寻找其他可能的传递路线，那所以说呢他们就科学家们研究者就找到了什么什么什么再来第23题 They found that the sick plants could sneeze 会打喷嚏，并且呢怎么样把 tiny water drops filled with leaf rust germs 打喷嚏就等同于什么 shoot out 嘛射出这个非常非常微细的小水珠所以答案是 A。那 hold on 要坚持或者不要挂电话 come across 第23题的 C 选项 come across 偶然遇见就等于 bump into 主选项 give up 放弃所以答案就应该选择的是 A shoot out。 再来第24题文法题因为看到怎么样前面有 allow something or somebody to 这是一个固定的一个结构 allow 后面受词是用不定词片语来当受词的补语让这个水去干嘛 to jump into the air 所以当然要选 B。 再来第25题 the ability 这个能力呢是这个 A 选项 curious 好奇的 relative 相对的 C 选项 unique够独特的主选项 primitive 原始的所以当然应该选 C。 根据语义就是说它并不是所有的植物都可以打喷嚏
可以根据前面那句话嘛，并不是所有植物都可以打喷嚏哦，它只限于只有对哪些植物来讲，这样是很独特的，只限于哪些植物呢 ？is unique to 这样子，所以当然应该是 C。好，感谢各位聆听。